Selamat betemu sereta selamat begulai belajar enggau semua kita bala peninga. Puji ngagai Tuhan kita lalu betemu baru ba minggu tu. Lalu minggu tu aku bisi mai beberapa iku temuai ke baru dipeda kita. Lalu eka mua ari kiba aku tu iya nya Pastor Edmund Diah, bekas Presiden Seventh Adventist Mission of Sarawak. Lalu ke di tengah-tengah nya Pastor Andrew Ganya selaku Ministerial enggau Field Secretary ungkup Seventh Adventist Mission of Sarawak lalu muak ke ujung kiba nyin Pastor Simili Tajau selaku Presiden Mission Seventh Adventist Mission of Sarawak iya ke nyadi panel kitai lalu bisi tiga iku panel kitai sehari tu pelaba aku manah enggau tai dikerandau kitai laban bisi tiga orang ke ulih nyaup kitai belajar ke sekula Sabat kitai baka ke minggu tu. Nyadi kena kitai ngepunka randau sekula Sabat kitai awakka kitai ngasuh Pastor Andrew ngulu kitai dalam sampi pemuka. Okay, aram kitai sampi. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua surga, kami meri besai terima kasih ngagai nuan Tuhan. Tega peluang timpuh tu kami sekali agi datai belajar ke leka jaku nuan. Ngambika Ruah Kudus nuan Tuhan bisi enggau kami lebuh maya kami ke bejurai ke pelajar kami ke sehari tu lebih agi Tuhan bala sida ke ninga mega Tuhan tau bulih berekat ari pelajar ke deka dipejurai tu. Kami nyerahka semua tu dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Amen. Terima kasih Pastor Andrew Ganya udah ngulu kitai dalam sampi. Terima kasih. Nyadi bala peninga batang randau tauka tajuk ba begulai belajar kitai kali tu iya nya menyanyi lagu Tuhan di menua orang lalu awak aku meri mimit penerang pasal batang randau tauka tajuk kitai sehari tu ngenangka pengidup orang Israel. Iya ke ditulis tauka dikenangka Masmur lebuh sida iya diau tauka nyadi orang tangkap ti menua orang. Lebih agi siti chunto iya nya ba Babilon. Lalu ayat dikingat kitai ungkup minggu tu iya nya dalam bup Masmur bagi 137 ayat keempat iya ke madah munyi tu, Bekeni ku kami nyanyi lagu Tuhan di menua orang. Nya ku kenang siku penulis Masmur iya ke madah bekeni ku kami ulih nyanyi lagu Tuhan di menua orang laban mayuh utai ke nyadi persoalan ditu ti kitai uhh deka ninga lagi lalu kitai deka berati lalu mendingka ari bala panel kitai iya nya penusah-penusah ke nyadi dalam pengidup sida nyentukka orang ke jai di menua endur sida diau. Orang ngelesei ke sida iya penusah ke nyadi dalam ruang bilik dalam pengidup sida. Lalu nya ulih nyadika siti dinding tauka siti utai ke ulih nyekat sida muji Tuhan. Lalu kitai deka meda mega lagi bekeni chara sida ulih terus ngeninggi ngemulia nama Allah Taala dalam pengidup. Nyadi dunya ke endur kitai mensia diau endang diperintah Allah Taala munyi ku dalam randau kitai dalam minggu ke udah. Pia mega. Lebuh dosa makin balat ngamahka dunya tu, dunya kitai nyu nyadi baka menua orang bukai, ukai menua ke selesa endur kitai diau. Nyadi, ungkup orang ke nulis bup Masmur iya madahka, tu nyadika siti utai ke mar endar endur sida beridup. Lalu nya mega mayuh persoalan timbul dalam pengidup sida iya. Nya kebuah dalam pelajar hari Minggu ngenangka hari ke penuh enggau penyai. Di dalam bup Masmur bagi 106 ayat ke 47 iya madah, Lepaska kami, O Allah Taala kami, lalu bai kami pulai ari semua bansa, ngambika kami meri terima kasih lalu muji nama Nuan ti kudus. Nya kebuah ti kitai beratika dalam pelajar tu, statement, bisi siti tanya iya ke ngenangka bekeni ku reti pemendar iya ke bisi ditemu kitai dalam Bup Kudus iya ke datai ari Allah Taala. Iya ke penting bendar ba pengidup kitai tu pastor sebagai mensia ke idup di dunya tu lalu nama reti iya ke patut dalam pengidup Kristian nuan empu. Mungkin pastor ulih meri sekeda penemu tauka nambahka penemu ba pelajar kitai ba hari minggu tu pastor. Okey nombor satu kitai nemu pemendar tu enda berubah. Laban Allah Taala empu enda berubah. Nyadi sapa ke berubah nya meh kitai mensia. Nya alai enti kitai berubah laban sempekat ke digaga Allah Taala enggau kitai nya aaa sama. Allah Taala sigi endang ngamaika sempekat iya. Nya alai dalam buku Ulang Adat bagi lima ayat 32 enggau 33, dia Allah Taala mandangka nama utai ti patut digaga sida iya ngambi sida iya diau likun di menua ke diberi Allah Taala ngagai sida iya. Nya alai dalam buka Ulang Adat 6 ayat 6 enggau 8 dia Allah Taala tauka Allah Taala nengah Musa ngena beberapa iti jaku ku iya, Kingatka, ajalka, betanduka, tuliska lalu lekatka ku iya. Nyadi tu sempekat Allah Taala enggau kitai. Tang kitai tu ke nemu berubah nya ngasuh Allah Taala baka ke enda peduli ke bala iya. Tang dalam pelajar kitai ke hari minggu tu tadi hari nyau udah jai tauka betambah jai. Nya alai lebuh kitai belajar ke pelajar sekul sabat kitai hari minggu dia kitai meda. Baka ke Allah Taala ke mungkil ke sempekat Iya. Okey. Nya alai lebuh sida iya diserang munsuh, Allah Taala enda nyelamatka sida iya. Nya alai dalam Masmur 79, uji kitai macha Masmur 79 mulai ari ayat 5. Dia mayuh amai utai ditanya penulis tu iya pasal Allah Taala. Uji kitai macha ayat 5. Tuhan, kati Nuan deka ringat ngagai kami belama iya? Kati pengeringat Nuan deka majak mau baka api? Kuingka pengeringat Nuan ngagai bansa ti enda nyembah Nuan, ngagai orang ke enda besampi ngagai Nuan, laban sida udah munuh bala nembiak Nuan, sida udah ngerusak menua Nuan. Nya alai ditu Masmur bejaku iya. Baka ke Allah Taala ke ringat ke sida iya. Nya alai dalam jaku English ku iya how long, berapa lama nuan ke ringat. Tang kitai nemu bala menyadi Allah Taala enda lama ringat. Asal kitai mulai kediri ngagai Iya, Iya sigi ka pulai ngagai kitai. Nya alai pengelikun kitai, penyelamat kitai. Bepanggai atas kitai ke mulai kediri ngagai Iya. Laban dalam ayat 9 iya, Masmur 79 ayat 9, sekali agi iya bejaku munyi tu, Tulung kami, O Allah Taala, lalu selamatka kami. Lepaska kami lalu ampun dosa kami ketegal nama Nuan. Nyadi ditu Masmur ngelala nama kebuah sida ditinggang penyai. Nya alai ditu iya madah laban nama? Dosa. Dosa kami ngelaban Nuan. Nya alai ayat 9 mega sida iya ngelala mina tulung datai ari Allah Taala. Nya alai penyelamat kitai datai ari Allah Taala. Nyadi dalam ayat tu bisi utai siti ke dipeda Masmur iya nya iya nya perangai Allah Taala dalam jaku English is at stake iya perangai ke manah ke siru ke selalu ngibun selalu peduli nya ke bisi tanda tanya dia kati agi manah kati agi ibuh ke kitai. Laban semua utai tu nyu nyadi. Tang bala menyadi nitihka tanya tadi pasal pemendar. Pemendar tu tadi enda berubah. Allah Taala enda pedulika kitai, Iya rinduka kitai, Iya sayauka kitai. Tang sapa ke berubah? Iya nya kitai empu. Nya alai nganti kitai mulaika diri ngagai sempekat ka nitihka Allah Taala. Iya endang ka mulai kediri. Nya alai jaku ke dipadahka Musa tu tadi iya nya betanduka, kingatka, ajarka, tuliska, uhh tangkanka, lekatka semua ajar Allah Taala ba pendiau kitai. Nya alai tu ke rahsia uhh pengelikun ba pengidup kitai ngambi kitai tau diau memanah atau kelikun di menua ke digaga Allah Taala ke kitai. Ok terima kasih Pastor Edmund ba. Penerang ke manah endar ba soalan bisi dipeda kitai dalam pelajar kitai hari Minggu. Iya ke ngenangka Allah Taala meri peluang ngagai kitai pulai baru ngagai Iya. Chukup besai reti nya pelaba aku. Lalu engka ari Pastor Simili bisi kitai ka ditambah kini ba pelajar hari Minggu ngenangka Tuhan nya manah mai karakter Iya ngagai kitai mensia. Taja pan kitai asai ke di menua orang ba dunya ke bedosa tu tang karakter Tuhan nya nelap manah meh kitai. Engka bisi penemu ari ka ditambah ari Pastor Simili. Ya, terima kasih Pastor Chan. Jadi pemanah pemanah Tuhan tu sigi uhh sigi enda berubah. Saritu ka pagila ka lupit ka lusa ka sigi nadai kala berubah ba kitai. Kitai mensia ka ka berubah. Uhh nya penguji besai ba kitai ni penaluk kitai ngagai Allah Taala laban pemadas iya sigi sigi nadai nadai kala berubah ba kitai. Nya alai ba kitai ke ke bisi enggau ku pagi tu ngambika semua bala peninga kitai nya alai kitai lebuh kitai nemu pemadas iya enda kala berubah pengerindu iya. Nya alai pen kitai pen ngingatka diri empu kitai, kitai ba pengarap kitai anang sesekali kitai berubah. Nambahka nya manah agi pengerindu tua enggau orang bukai, pengasih tua enggau orang bukai, pengampun tua enggau orang bukai uhh semua nya neladan gambar Jesus dalam pengidup kitai. Amin. Terima kasih pastor. Nyadi nya nyo ngasuh tajuk pelajar. Ali ukai ari ke mai penyai tang nyu nyadika berekat enti kitai meda Allah Taala nya tadi karakter Tuhan nya manah endar lalu kitai pen mandangka karakter Allah Taala. Okay, terima kasih Pastor Simili. Nyadi kitai ngalih ngagai randau kitai ba hari Isnin ngenangka ba pintu pemati. Enti kitai meda tajuk tu baka ke reban kitai meda baka ke takut kitai ka bekenang ke nya. Nyadi di dalam bup Mazmur bagi 102 ayat 11 iya ke madah munyi tu bala peninga. Pengidup aku nyau baka ayuk ti nadai lebuh lemai hari. Aku tu nyau baka rumput ti rangkai. Nya ku Masmur ngenangka pengidup kitai mensia, iya nya baka nadai reti, pia ku iya Pastor Andrew neh. Nyadi ti kitai ngenangka di sepital tauka endur kitai bejalai ari siti endur ngagai menua siti ngagai menua siti indah orang ke semak enggau kitai diau pen ngasaika penusah siti iya nya disebut orang pemati. Nyadi, enggau naka ulih kitai mensia ka nyeliah ke utai ke disebut pemati. Enti nyema bisi endur menua ke nadai ulih ngasuh kitai parai, tentu kitai ka ngusung menua nya. Nyadi, di dalam bup Masmur, ukai semina ngenangka pemati, tang iya ngenangka penusah iya ke datai dalam pengidup sida nya nyau sempama asai ka parai, asai ka mati, ku iya. Nyadi bisi siti soalan ditu Pastor Andrew yang madah munyi tu. Perundingka Jesus datai seregang enggau pemerinsa iya ketegal dosa. Bekeni ku realiti tauka pengamat tu, ke alai Allah Taala dalam Kristus udah jauh balat merinsa enti dibandingka enggau penusah ti datai ba kitai. Ulih nyaup kitai negapka pengarap kitai taja pen betapi enggau timpuh pemerinsa sereta penguji. Laban munyi ku ari pun tadi, dunya kitai tu asai ke dunya orang bukai. Nyadi bekeni kitai ulih meda pengadang bisi dalam Jesus, lebih merening ba Jesus ke digitang ba kayu regang. Terima kasih Pastor Chan. Lebuh maya kitai meda tajuk nya tadi nih ba pintu pemati. Reti nya nyau ke masuk meh kitai. Semak meh pemati nya dia nih. Enti kitai ngira. Tang dalam buku Mazmur tadi pengidup kitai nya tadi baka nyau baka ayuk. Nyau baka kelemayang. Sekejap aja bah enti kitai meda kelemayang ayuk kitai neh. Nadai lama enti bisi penerang nya tadi nadai kitai agi meda iya. Nyadi dia kitai meda pengidup kitai tu tadi enda tentu lama lah. Nadai tentu lama tang kitai nya tadi betempuh enggau pemedih enggau penyakit ke bisi. Tang ba buku Mazmur tu tadi madah ngangkatka kitai baru. Ku iya dalam buku Masmur 41 ayat 1 ngagai ayat 4 madah, Malik ngagai Tuhan, ku iya. Enti kitai bisi penusah ke baka nya. Laban ku iya Tuhan tu bisi nyaga kitai. Lalu buku Masmur nya tadi madahka kitai ayat 4 Tuhan nya tadi bisi nulung kitai. Besai meh reti nya tadi. Lebuh maya kitai meda tulis tauka Mazmur tu tadi, dia kitai beperagam ati nama utai ke gaga Tuhan. Pemedih pemerinsa udah disepi Tuhan Yesus. Lalu enti kitai meda merening nyerungkai pasal pemerinsa Tuhan Yesus iya ke mati atas kayu regang. Enda ulih kitai nyerita nya tadi tak ngena leka jaku enggau peragam kitai mensia laban nya kelalu dalam pemedih nya. Enda ulih ditapi kitai. Tang lebuh maya kitai meda tauka manding pemerinsa Tuhan Yesus nya tadi. Banding enggau penusah iya ke disepi kitai. Engka berat agi lah penusah iya ke disepi Tuhan Yesus. Ya laban sekeda orang nusi Allah Taala nya nadai nya entu ibuh ke kitai ukai nya faham, ukai nya ngereti utai ke disepi kitai. Nyadi nya kebuah pelaba ku ba ke disebut ne tadi pastor ngasuh merening agi Jesus. Nya alai nya kebuah nya tadi perening ari semua ti perening. Lalu iya ka ngelindung nuan, iya ka ngelindung kitai. Nyadi tu meh tumpu taja pen kitai diatu pengidup nyau nadai daya agi tak temu deju tauka mas uhh enti kitai ba tebing tebiang tauka tinggi ne temu deju kurang sekali aja lalu mati ne. Tang bisi utai ke disadang kitai iya nya Tuhan Yesus udah nempuh lalu meri nama nya tadi meri janji enggau kitai munyi ku pasal Simon enggau pasal Semindi tadi madah. Laban pemendar Tuhan Allah nya tadi endang endang nyata lalu pengerindu nya tadi endang bisi udah dipandang ke atas kayu regang. Lebuh maya kitai meda pemerinsa Tuhan Yesus atas kayu regang dia kitai meda pengasih iya ungkup kitai mensia. Penyayau iya ungkup kitai ne. Lalu dia kitai enti dek taja pen kitai dalam penusah lebuh maya kitai meda Tuhan Yesus mati dia angkat baru ga pengarap pengidup kitai ne. Pengadang bisi diperansang lebuh maya kitai napi penusah iya ke bisi diasaika kitai dalam pengidup kitai siku-siku tauka dalam ruang bilik kitai. Tuhan Yesus nya tadi malik ngagai iya ke mega. Okay, terima kasih Apai Andrew. Manah enda penerang ba dia tadi. Ngasuh kitai nguyang ke perening ngagai Jesus. Bisi siti agi utai ke patut ditemu kitai ditu neh. Kadang-kadang Allah Taala ngemendar ke utai nya nyadi ba kitai penyakit kini uhh laban nya ulih uhh apan nya demonstrate Kuasa iya lebuh iya ngerai kitai. Nya alai dalam Masmur 41 ayat 1 ditu madah bebekat meh orang ke nemu siru enggau orang ke seranta laban laban Tuhan deka nulung sida lebuh sida dituntung penusah. Dia kitai nemu dalam penusah Allah Taala endang sigi deka nama Ka nulung kitai. Ha. Laban ditu ayat 2, Tuhan deka nyaga sida lalu ngidupka sida. Iya deka ngasuh sida diau lantang senang di menua Israel. Iya enggai neju sida pedis laban munsuh. Tuhan deka nulung sida lebuh sida sakit lalu deka ngeraika sida iya. Nya alai Tuhan sigi enda Nejuka kitai pedis bekenya aja laban dalam pemedis kitai bisi endang bisi pelajar ke patut diambi kitai. Nya alai baka tanya nuan tadi pasal Jesus iya, pasal Jesus ke merinsa. Tang dalam pemerinsa iya, iya tulihka pemenang ari kuasa ke diberi Allah Taala ngagai iya. Nya alai. Kitai enda tau enda bepegai teguh taja dalam pemedis Allah Taala patut enda dikesaika kitai tang dipegai teguh janji-janji Iya laban janji Iya tadi mai pemanah mai pengelikun ngagai kitai siku-siku. Amin. Terima kasih Pastor ba tambah penemu ba dia dalam pelajar kitai ba hari Isnin. Nyadi awak ke kitai beranyut agi ngagai pelajar kitai ba hari Selasa dini Allah Taala. Nyadi ngenang ka lebuh maya pemerinsa penusah nya datai lebih agi ba dunya ke asai ke nyau dunya ke orang bukai dini Allah Taala. Dalam bup Masmur bala peninga, Masmur bagi 42 ayat 1 hingga 3 madah munyi tu, Baka rusa ti tenguk ke ai sungai ti chelap, baka nya meh aku lelengau ke nuan O Allah Taala, aku aus ke nuan. O Allah Taala ti idup, kemaya aku ulih besembah di mua Nuan? Siang malam aku nyabak, lalu semina ai mata aja nyadika pemakai aku. Bala munsuh aku seruran nanya, Dini Allah Taala nuan? Nyadi, nya mega nyadika tajuk pelajar kitai pasal semili. Bisi siti tanya ditu iya nya, Nama ti tau dipelajar kitai ari respon penulis Masmur ngagai penadai bisi Allah Taala semak iya? Baka ni ku respon kitai mensia lebuh maya Allah Taala baka ti nadai bebunyi lebuh besampi, lebuh kitai sebana enggau Iya? Nama ti ulih ngenanka pengarap kitai lebuh bisi soalan orang bukai nanya dini Allah Taala kitai? Eh pasal semilih. Terima kasih Pastor Chan. Kitai mensia tauka kitai ke bepengarap tu bisi dua bagi uhh kitai ba kitai Kristian. Nombor satu orang iya ke selalu ngiga Allah Taala lalu selalu meh bekempit enggau Allah Taala lebuh sida pedis lebuh sida senang. Kedua iya nya orang Kristian iya ke bekempit enggau Allah Taala lebuh sida susah. Lebuh senang sida nadai ingat Allah Taala. Jadi cabaran kitai ke nombor dua tu iya ke selalu nyadi uhh pengawa tauka cabaran ke besai ba kitai orang Kristian. Iya nya lebuh kitai nunga penusah kitai nemu kini kitai nguing nemu nya kitai enda sembahyang. Udah tadi orang mayuh agi ka nyalahka Tuhan. Nya alai kitai dikelese munyi ke dalam pelajar tu ayat ketiga, Dini alai Allah Taala nuan. Nya alai kitai mayuh meh chunto dalam Bup Kudus sida Job kelia tauka Ayub. Sampai orang nanya sama ke utai tu. Dini meh alai Allah Taala nuan deh. Nya alai Allah Taala kitai enda kala belalai. Nya munyi ke jaku tu jaku uhh pemadah ditu tetenguk ke ai sungai ti chelap. Laban nama kebuah lah Jesus nya meh ke ulih meri penyelap ngan kitai. Lebuh kitai ati kitai tadi enu begirau runding kitai enu kusut. Jesus nya meh iya ke ulih nyadi penyelap ba kitai. Pagi nya meh aku ke lelengau ke nuan. Ya kitai selalu selalu lelengau ke Tuhan dalam pengidup kitai. Anang anang nganti kitai maya kitai tusah baru kitai lelengau amat ke Tuhan ngangau pastor semaya ngangau bala uhh. Tu lay leader semayang tu ketuai gerija semayang. Nya sepatut enda digaga kitai lah. Laban kadang-kadang Tuhan munyi ke Pastor Edmund Lia, utai nya tadi sengaja diasuh nyadi ba kitai, nguji pengidup kitai. Ukai semina Tuhan, tang Sitan ke agi nguji kitai. Tang Allah Taala enda kala nguji kitai lebih ari utai ke ulih ulih diseliahka kitai. Tang uhh dalam pelajar tu, nama kebuah kadang Allah Taala enda. Enda nyaut kitai. Ba peragam ati kitai mensia sigi mayuh. Oh bisi sekeda orang meda kitai ti orang ari luar meda kitai nama kebuah Tuhan enda nyaut iya laban iya beketu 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 ku orang. Nya mayuh ba runding kitai mensia lah laban iya tu beketu laban iya tu baka nya tang kitai enda ulih ngakim orang. Tang utai ke patut dikereja kereja kitai enti sema jaku sema nih sema kitai tadi sampi kitai enda disaut utai nya bedau disaut kitai harus kitai tadi sabar. Dalam pelajar tu, siti utai ke beguna iya ke dalam pelajar tu iya ke bisi point lebih tu iya nya lebuh utai nya enda disaut tekala nya iya nya kitai patut meresa diri empu kitai. Nama kebuah tu enda chukup nya baka kitai ke makai kitai ba ba kitai Dayak tu kitai Iban. Enggai ngela ke temuai abis pinggai tu badu dia diasuh ditambah agi ditambah agi ngambika temuai ti pulai kurang ke ngusung kitai nya kenyang nadai lapar. Baka nya meh kitai besembahyang nya sebab tu kitai meresa kitai ke makai meresa pinggai kitai ke bepengarap tu meresa pengarap kitai laban iya ke ulih nyaut nya kitai empu ulih nyaut nya. Penampih kitai penyauh kitai enggau Allah Taala. Nuan enggau aku iko meh nyaut nya. Nya alai ni ka pilih nuan. Nya gelai nya alai kitai tadi selalu besemak enggau iya, komunikasi enggau iya, bejaku enggau berandau dalam sampi perlu dikereja ka kitai. Nya aja. Aku tetarit ati enggau siti leka jaku ke pansut ari nuan tadi pasal semili ngenangka. Peresa kaul kitai enggau Allah Taala. Nyadi engka bisi tambah penemu ari nuan pasal uhh Andrew senentang peresa kaul kitai enggau Tuhan nya. Laban munyi ku pasal Semili tadi nya ke nunjuk penyemak Allah Taala enggau kitai. Enti kitai nyerungkai lebih dalam agi iya nya pasal nyu meresa diri empu. Nemu deh nempu dini endur tua nya neh. Kali ke pengidup tua nya tadi agi beretan enggau Tuhan tauka enda. Tang lebuh maya kitai nyadi orang ke bepengarap dalam penemu aku nya tadi enda patut ka kitai dini endur Allah Taala nih. Laban kitai nemu Tuhan madah ka kitai aku endang selalu enggau nuan. Nya dikelala kitai. Dikelala kitai dalam pengarap laban sigi iya madah aku ka enggau kita. Kini-kini pen nuan bejalai. Sepatutnya enti kitai ngingatka nya taja pen orang madah dini endur Allah Taala. Agi meh nuan bisi Allah Taala. Ya bisi siti agi uhh jaku kelese orang uhh dalam 2 Peter 3 ayat 3 enggau 4. Ku iya madah kemaya penatai Tuhan kita ari mit sampai besai nyau udah tuai bedau agi datai ne. Uhh tu jaku kelese laban sama enggau dini Allah Taala kita. Kati iya agi ngamatka janji iya, kati iya mungkilka janji iya. Tu selalu nyadi iya kita ngabai Injil madahka Tuhan Jesus ke datai enda lama enda lama semak nyadi mua pintu. Tang ni nama kebuah enda datai. Tang kitai nemu kitai mesti bepegai teguh laban enti kitai ingat ke pengawa besai ke digaga Allah Taala suba kelia ba pengidup kitai, ba sejarah kitai. Nya alai enggau nemu aaa pengawa Allah Taala ke digaga suba iya, tu tau ngasuh kitai tegap ngadap utai ke ka datai ila. Nya alai Ellen G. White meda munyi tu ku iya, kitai enda patut takut ngadap utai ke jemah ila. Mina enti kitai lupa pasal pengawa Allah Taala ke ngiring kitai dalam sejarah idup kitai ke kelia munya. Nya alai enti kitai nemu Allah Taala tu tadi meri pengelikun aaa nulung kitai suba, Iya deka nulung kitai ke jemah ila laban Iya sigi enda berubah. Nya alai enti orang nanya dini Allah Taala kita? Allah Taala kitai enda bisi enggau kitai. Nya alai lebuh tu Jesus bejaku madahka pasal dini apai iya, My God, my God, why have thou forsaken me? Nama kebuah nuan enda pedulika aku? Tang Allah Taala apai iya endang dia enggau iya, netapka ati iya, ngeringka pengarap iya sampai iya ulih menang sampai iya mati, tang iya enda ngelekaka pegai iya ba janji Allah Taala. Kenya mega kitai anang lupa pasal sejarah pengidup kitai, baka ni Allah Taala jaga kitai tauka gerija kitai tauka pengidup kitai lalu kitai ari nya kitai tau ngadap utai ke nyadi jemah ila nemu Allah Taala bisi enggau kitai. Ok terima kasih Pastor Andrew enggau Pastor Edmund manah enda tambah penemu ba dia. Nyadi awak kitai terus beralih laban nyo makin manah ga pelajar kitai tu ba pengujung iya, iya nya ba hari Rabu. Kati semaya iya udah gagal belama iya laban mayuh orang ngenang Allah Taala baka ke enda ingatka semaya iya. Nyadi di dalam bup Masmur bala peninga, Masmur 77 ayat 3 madah munyi tu, Lebuh aku berundingka Allah Taala, aku bedemuh. Lebuh aku belematika Iya, semangat aku alah. Nyadi di dalam bup Hebrew, leka jaku bedemuh tu disebut iya ditu Pastor Edmund, iya madahka Hamah, reti nya nyu baka rauh ai sungai. Ti kitai ngenangka ai sungai ke deras nya tadi inggar nah bunyi iya. Nyadi pia mega uhh pemasmur nya madah munyi nya medemuh ku kia. Ukai semina didinga iya empu tang orang ke ngelingi iya pun ulih ninga ulih ngasaika demuh iya ke sebaka. Nyadi soalan iya munyi tu pastor, kati Allah Taala udah berubah Lalu kati Allah Taala udah mungkirka sempekat Iya keterubah digaga Iya enggau orang Israel. Kedua, orang Israel nya mega uhh sebagi ari sempekat lalu semua kitai ke diatu ke arapka Tuhan mega sebagi ari sempekat nya. Kati Allah Taala udah mungkir ari sempekat Iya ungkup kitai mensia. Okey nyadi kitai nemu pasal perangai Allah Taala ne. Siti ari perangai Allah Taala nya iya enda berubah. Uhh. Kemari saritu pegila iya sama. Ok. Kemari iya rindu, saritu iya rindu. Ila lusa iya mengkang rindu ke kitai. Nya alai iya jaji iya enda berubah. Nyadi dalam Masmur 77 laban kitai nya pelajar kitai ke sekali tu bisi beberapa iti tanya ya tanya ke nama nya ke pansut ari ati Masmur tauka penulis tu pasal asai ke Allah Taala enda ngamatka janji iya laban pemerinsa ke disepi sida iya. Ayat tujuh madah, Kati Allah Taala deka seruran nulak kitai? Nya satu. Kati Iya enggai agi gaga ati ke kitai? Kedua. Ayat lapan, Kati Iya udah badu rinduka kitai? Kati semaya Iya nadai diguna kitai? Ayat semilan, Kati Allah Taala enda ingat kasih ke kitai? Ayat nya, Kati peringat Iya udah dibali Iya nyadi penyiru? Nya alai tanya tu iya baka ke bisi soalan uhh baka ke doubt iya ke Allah Taala. Tang kitai nemu enti kitai macha ayat 10 ditu saut iya. Udah nya aku bejaku, utai ti balat ngenusah ati aku iya nya Allah Taala nadai bekuasa agi. Tu siti utai ke Ngasuh iya ya, nya kebuah iya nanya. Tang, tu ke ngasuh ati iya irau neh. Allah Taala baka kena nyaut iya. Nya alai ku iya, utai ti balat ngenusahka ati aku nya Allah Taala nadai bekuasa agi. Kati amat Allah Taala nadai bekuasa agi? Tang lebuh kitai macha ayat 12, Aku deka berundingka semua utai ti udah dikereja Nuan. Aku deka belematika semua pengawa Nuan ti besai. Semua utai ti dikereja Nuan Allah Taala endang kudus magang. Nadai petara bukai ke bekuasa baka Nuan. Nuan tu meh Allah Taala ti ngereja kereja ajih. Nuan udah ngayanka kuasa Nuan ngagai semua bansa. Ngena kuasa Nuan kami udah nebus bala nembiak Nuan, iya nya peturun Jakop enggau Josep. Nyadi ditu penulis tu mai kitai ngenang pasal nama utai ke nyadi ngagai orang Israel kelia. Nyadi ayat 16 dia iya mai sida ngingat. Lebuh tasik meda Nuan, O Allah Taala, sida takut, lalu buntut tasik begetar. Tu ngambalka sida iya Allah Taala ngelangkangka tasik tau meri jalai ngagai sida iya bejalai. Mua hari mubuhka ai ujan guntur meletup di langit lalu kilat nyelal nyadi nambahka nya. Nya alai dalam pelajar kitai ke pagi tu iya, kitai enda tau lupa pasal chara Allah Taala ngibun kitai. Nya alai Masmur tu madai ingat ingat utai ke nyadi kelia keni Allah Taala ngingat atau nulung kitai. Nya alai uhh ayat entudi nya nuan nguluka bala nembiak nuan baka pengibun bedus lalu Moses seduai Aron nyadi ketuai sida. Nya alai ditu iya madah pengujung iya, iya meri nama? Meri meri peransang iya Allah Taala. Baka pejaga bedus, Iya jaga kitai. Baka pejaga bedus jaga kitai selama kitai bejalai di padang pasir lalu bekeni kitai ulih ngalahka bansa bukai ngasuh kitai bempu tanah nya, tanah ke dijanji Allah Taala nyadi pusaka kitai. Nya alai janji Allah Taala enda kala berubah. Nya alai kitai enti kitai ngasai nya berubah ingatka. Utai ke udah digaga Iya enggau kitai kelia menya. Amen. Terima kasih Pastor. Manah enda chunto ke bisi dalam Bup Kudus pen disebut ngenang ke baru iya nya Tuhan dah ngiring orang Israel menya. Tuhan nadai kala ngelengka ke sida. Lalu nya ngingat ke kitai Tuhan mega enda ngelengka ke kitai. Engka bisi tambah ari presiden kitai tauka penemu ke bulih dikunsi baru kitai senentang tu. Bisi Jaku ubah iya ke iya ke ba randau kitai ba hari tiga tu neh. Munyi ke pastor tadi Tuhan sigi enda kala berubah. Nyindah sepekat janji iya enda kala berubah. Nama utai ke nyadi kelia nya iya ke udah digaga iya utai nya pen tau nyadi ke sehari tu. Jadi nya utai ke ditanggam kitai. Lalu kitai ba kitai Kristian sentang ubah tu tadi. uhh laban kitai nemu Allah Taala sigi rinduka kitai iya ke megai sepekat iya. Munyi ke empu nyebut enti kita rinduka aku titih pesan aku. Jadi ba kitai Kristian tu mayuh kitai ngubah pesan Allah Taala. Kitai deka agi ninga ke culture gerija tauka ajar gerija ukai ajar Bup Kudus. Jadi ba kitai Kristian ti ke titih kitai ajar Bup Kudus ka ajar penau gerija. Ya gerija sik ngiring kitai tang agi kitai bechuan betuat ke Bup Kudus baka the Ten Commandment. Berapa iti tauka berapa gerija ika ngelala nama tu nyengala nitih ke utai jaku pesan Allah Taala. Bisi orang madah tadi pasal lama perjanjian lama tauka perjanjian lama enda diguna agi kitai besepekat baru tauka tang Bup Kudus ne terang madah kita rindu ka aku titih pesan aku nyadi kitai udah lupa nya ba kitai orang Kristian. Nya dalam Pemandang 14 Tuhan ngangau kitai ngambi kitai nyebah Petara ke ngaga langit enggau dunya. Lalu tu maya kitai mensia nya lari fokus nya. Ubah mensia sehari tu meh meh nitih ke ubah ubah teologi mensia enu ukai ke nitih ke ajar uhh sola scriptura ke dalam bup kudus nya lah nitih ke penemu mensia tauka ajar gerija ukai ajar bup kudus agi nya ke dikemerat ke mensia. Terima kasih pastor. Ayat 19 meda, Nuan bejalai ngerenchah gelumbang, nuan meraka tasik ti dalam, tang bekau kaki nuan enda ulih dipeda. Nyadi bisi siti cherita pasal orang tu tadi dalam jendera iya ne dalam mimpi iya bejalai meda dua bekau kaki two sets of footprint. Tang kadang-kadang iya mina meda siti aja nya iya alai nanya Tuhan ke bejalai enggau iya bah nama kebuah kadang-kadang ku meda dua set dua tapak bekau tapak kaki tak kadang-kadang ku meda siti aja. Nya alai Tuhan nyaut enggau iya enti nuan meda siti aja iya nya aku ke ngangkat ke nuan. Nya alai dia iya madah ke ayat 19 tadi. Tang bekau kaki nuan enda ulih dipeda. Reti nya Allah Taala endang ngangkat ke kitai. Bekau kaki kitai kena ulih dipeda iya. Tang enggau iya endang bisi dia laban iya ke ngangkatka kitai. Nya alai agi kitai pulai ke baru iya janji Allah Taala sigi enda berubah. Amen. Terima kasih. Nya nyadika siti pengadang ke besai endar bala peninga ti kitai ngenangka baru Tuhan nadai kala berubah ba janji ba sempekat ke diberi ngagai kitai. Okay, nyadi awak kitai berandauka baru ba pelajar kitai hari Khamis nya Ba hari ke penudi, iya nya enggaika orang ke lurus kena penguji. Di dalam bup 1 Peter bagi 1 ayat 17 madah munyi tu, ku iya bala peninga, Enti kita ngumbai Allah Taala Apai, ke deka ngakim semua mensia enda bepilih mata tang nitihka utai ti udah dikereja siku-siku mensia, diau nangika Iya sekumbang kita ke diau nyadi orang kampar di dunya tu. Nyadi bisi siti tanya ke tu pastor, iya madah munyi tu, Bekeni ku semaya ti madah ke Allah Taala deka ngukum dunya enggau semua penyai ke bisi di dunya tu ulih merindang ati kitai ke sebagai mensia ke arap ngagai Tuhan lebuh mayuh amat penyai diatu ke enda diukum baka ke enda adil pastor. Nyadi pelaba ku bisi manah leka penemu deka datai ari pastor. Okay, terima kasih. Lebuh kitai meda baka orang ke main bol. Kitai ke pemain tu tadi dipeda orang bala penuntun. Baka enda adil. Baka kitai ke semayang tu mayuh aga uhh tu pengarap begetu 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 ajar gerija begetu begetu begetu. Lalu ba sentang Seventh Day Adventist tu tadi mayuh cabaran nyadi Seventh Day Adventist. Bisi orang ke nyadi Seventh Day Adventist lalu bisi jaku tanya. Kami tu sembahyang pasal ka muai penti pemali. Tang lebuh kami nitih Seventh Day Adventist nama utai nya anu nambah nya. Guna dibuai nya. Jadi nya mekeda sekeda utai tadi uhh orang deka ngukum kitai enggau uhh nama ti ukum dunya ngukum kitai. Lalu ke nya mega tadi uhh Seventh Day Adventist tu sigi orang ke setia mulai perpuluhan. Nama pengidup kami tu begetu pastor enda baka orang bukai. Nadai bulai pepuluhan, nyu makin kaya orang nyin. Nyu makin nyamai orang nyin. Indai tu nyu makin pedis laban utai ke nama utai ke dipinta tuntut Tuhan dalam Bup Kudus. Ba peda mensia. Kitai tu pedis. Ba kacamata mensia ne kitai tu pedis. Ba kacamata ba Allah Taala, utai tu ke ka Allah Taala dikereja kitai. Nama utai ke udah nyadi kelia. Tuhan pen nyadi sehari tu utai nya dipinta Allah Taala ngan tua. Nya alai tadi lebuh ngenang pasal utai ke selalu jai nyadi ba kitai. Kitai nemu nya Jesus nyudah madah munyi ke pasal meliah kitai tadi nih pasal Andrew. Udah nya ngemandang iya nurun ke dunya tu nyadi mensia, nyadi anak mit nyentuk iya besai udah nya diregang. Iya pun baka kitai mensia. Udu nama tu kena penyai dipejai ke orang enggau semua utai bukai. Nyadi lebuh kitai nitihka Jesus tu tadi sigi mayuh utai merekuh kitai, ngachau kitai. Tang kitai nemu sejarah kelia munyi ke pastor tadi bisi nyebut neh iya diada, iya kena perinsa, kitai idup ba dunya tu penyakit datai. Nya mega Tuhan ulih ngelepas kitai ari penyakit enggau orang ke mati pun ulih nangkat iya. Nyadi ukum tentang penyai tu tadi enti kitai sehari tu kitai nilai ukum nya sigi berat ungkup kitai Kristian. Ba ukum ke dudi hari ila Jesus iya nyadika nama akim kitai. Ukum nya tadi tau tau ngelempungka kitai lalu nya meh pengarap ngagai semua kitai ke bisi ninga nya. Taja kitai meh tu tepedis janji Tuhan udah madah. Kudus. Iya nadai kala ngelengka kitai. Nya alai ba ujung tadi, ukum ngagai orang iya ke jai ke sebut kitai dia kitai meda sapa ke jai, sapa ke enda. Adia iya ba ujung dia tadi nilai tadi tali sifat tadi ba Jesus nya. Pengarap kitai tu narit kitai taja kitai nemu utai nya pedis tang ujung nya perais nya sigi besai. Penyelamat nya tadi ba jari Jesus enggau pemati iya pen bisi ba jari iya. Terima kasih. Terima kasih Pastor manah maya penerang nya. Iya nya Tuhan tetap bisi enggau kitai. Enda ngira asai kitai enda adil tang Tuhan bisi dia. Engka bisi tambah ari Pastor Andrew senentang uhh pelajar kitai tu munyi ko soalan tadi madah dunya sigi asai enda adil tang Pastor Semili madah Tuhan sigi enggau kitai ngasuh kitai berasai tenang dalam pengidup kitai. Okay ari Pastor Andrew. Enti kitai nyerungkai lebih dalam agi pasal Soalan tanya nya. Dia kitai merening ke penusah ukum dunya tu tadi. Tak berat ngena runding kitai empu tu deh. Tang lebuh maya kitai nyau ngerunding Tuhan nya tadi bisi dalam pemuntur pengidup kitai. Dia kitai berasai bendar lantang. Laban baka ni nama kebuah laban. Pengarap aku enda udah ditetap ba iya. Pengadang ku tadi tak segempung tak begala dia lalu nadai nadai takut kitai. Lalu kitai nemu Tuhan Yesus nya tadi ke nyadika penyelamat. Nyadi lebuh maya kitai meda ukum dunya pengujung dunya tu tadi semua utai nya ngenakutka kitai magang ti kitai ngena runding kitai mensia tang ti kitai bisi pengadang ba Tuhan Yesus. Tu meh pengujung iya. Tak engkah ke pengarap kitai ngagai Tuhan. Laban enti Tuhan nya tadi ngukum dunya, kitai nemu dini endur tua, dini endur nuan ne. Laban tegal janji nya, tegal Tuhan iya ke selalu ngiring ngembing kitai, dia meh kitai bepegai. Laban kitai udah ngelala Tuhan udah ngiring nuan minggu ni kemari. Enda patut ke Tuhan nya ngiring kitai diatu nih. Nyadi ari nya lantang ke ati kitai ngenyamai ke ati kitai ari janji Tuhan ari pengarap kitai ke bisi ke begala ba iya. Amin. Terima kasih Pastor. Manah meh siti rambai jaku anu madah tadi ngengkah ke pengarap kitai ba Tuhan. Aku pechaya lebuh kitai ngengkah pengarap kitai ba Tuhan nya Pastor. Bisi siti nya pastor tadi. Aku ingat assignment Eliang. Kada nya ingat utai ke dipadah ngi aku. Bisi sekali orang nya sakit bendar meh sakit. Nyadi ba kitai orang Kristian bedah nya. Iya bamai ke sembahyang iya nyu sakit ke ko kitai neh. Ba orang luar bacha kacha mata orang. Nya alai lebuh aku ngenang utai ke sebut pasal assignment aku enda nemu iya ingat ke tu lagi-lagi ku nanya iya iya ke dalam tu lagi iya nemu adah lagi. Nyadi orang nya minta sembahyang. Nyau ke mati tudah iya. Sigi orang ke semayang. Jadi kumbai aku tadi ba runding aku tadi iya minta pengerai ba tubuh iya. Tang lebuh nya pasal mendia enda nemu iya ingat ka lagi. Lain nya semayang nya pasal lain minta. Pengerai dalam pengarap iya. Ya, iya, iya udah besedia. Kena nemu engka iya nyambung nya lagi. Engka iya ingat utai nya. Minta pengerai dalam pengarap. Kan kita ba dunya tu baka disebut orang alah meh kita, alah meh kita. Kita kena ukah nya kita ke sembahyang. Tang orang tu meri chunto anggota kita dah nadai. Meri chunto ke manah selalu dikenang aku lebuh pasal menyebut nya aku pun tekenyit lebuh iya nyebut nya. Minta pengerai dalam pengarap. Nya utai ke patut di dikemeran kitai ukai mina gerai dalam tubuh. Kadang-kadang kitai minta pengerai tubuh tang nganti Allah Taala ngeraika kitai, kitai ngena pengerai nya ngelaban iya tauka ngereja pengawa ke salah. Tang enti kitai besampi Tuhan aku nyerahka diri enti ulih geraika aku dalam pengarap ku ngambika aku selamat. Laban enti tegerai dalam pengarap kitai, kitai endang apa nya di dalam jari Allah Taala uhh diselamat ke dalam iya. Bisi siti utai ka ditambah aku ditu uhh pasal nya neh. Ditu Masmur 73 ayat 3 Laban aku ngining orang ke sumbung lebuh aku meda orang ke jai nyamai diau. Ditu nadai pedis sida kering sereta gerai ok sida enda merinsa. Enda ditinggal penusah baka orang bukai. Nya alai kadang-kadang kitai tetenguk deka nitihka jalai singkang sida iya. Ok. Nya alai sida iya mujur dalam pengawa sida iya, sida ngakal nipu orang tang nya ngasuh sida iya kaya raja. Kadang-kadang kitai ka napa nya nitihka. Nya alai tang siti utai ke dasuh aku pelajar kitai ditu iya madah tang ku iya lebuh aku beperagam ke nya ku iya aku ngagai Kaaba, Kaaba Allah Taala ngagai Jesus pengawa iya lalu deka belajar pengujung sida tu. Ya. Nya alai ku iya, aku enda agi ingin ke pengawa sida iya laban ujung sida iya nya pengerusak pemati. Nya alai anang kitai ingin ke orang ke jai taja semujur laban pengujung sida iya nya patut ditemu kitai pengujung sida iya. Nama pengujung sida iya? Nya alai ditu ku iya lebuh ku ngagai rumah sembiang dia ku nemu pengujung sida iya. Nama nya pemati. Pemati ti kekal laban ne nadai pemanah taja sida iya mujur dalam pengawa sida di dunya tu tang pengujung ke jemah ila iya nya pemati ke belama iya. Tang orang ke selamat taja sida merinsa ketegal nama tu Jesus ketegal pengarap sida iya tang pengujung iya tadi nya selamat. Amin. Terima kasih. Nyau setala mai penemu nya tadi ngenang bepaut pia mega kitai ngengkah pengarap lalu pulai baru ngagai Tuhan. Nyadi tau ke kitai nguing ke ngagai Allah Taala dalam pengidup kitai lebuh kitai ngenang ke baru tajuk pelajar kitai tu ukai semuti ngenang ke pasal uhh belagu ari segi pantun puji tang mega ngemesai ke nama Tuhan ti kitai meda dalam tajuk pelajar kitai iya nya menyanyi lagu Tuhan di menua orang. Reti nya, kitai tetap ngemuliaka Tuhan dalam pengidup kitai. Taja pen pemedis, pemerinsa, penusah nyadi dalam pengidup kitai bala peninga. Munyi ko lalau ari bala panel kitai tadi, anang ngelengka ke pengarap kitai ba Tuhan. Nyadi ku deka ngujung enggau siti uhh tulis ari Ellen G. White ke madah munyi tu bala peninga. Dinga ke kitai enggau manah. Nya alai ke. Kitai, nyengkaum aku mega enggau semua bala panel kitai iya madah, kitai mega patut nitihka teladan ti sama. Kena semua pengering nuan nengkadah ke atas nya ngagai Allah Taala, ukai malik ke baruh ngagai penusah nuan. Nya baru nuan enda mudah deka luput ba jalai. Enda lama udah nya, nuan deka meda Jesus bisi ba belakang mua hari nya, ngulurka jari iya deka nyaup nuan enggau nyaup semua kitai bala peninga. Lalu utai ti patut digaga nuan nya meh nyuaka jari nuan ngagai iya dalam pengarap lalu ngasuh iya ngulu nuan bala peninga enggau semua kitai. Lalu lebuh nuan belabuh arap ngagai iya, Nengah pengarap ba Jesus, nuan deka bulih pengadang pia mega pemenang. Nyadi, awakka semua kitai bala peninga diberekatka Allah Taala nengah begulai belajar kitai ba minggu tu. Nyadi kena kitai ngujungka begulai belajar kitai baka ke sehari tu, kitai minta Pastor Semili selaku Presiden Mission kitai ngambika ngulu kitai dalam sampi penutup. Aram tai sampi, Apai kami ba menua serega, terima kasih enggau pelajar ke minggu tu pelajar lumur lima iya nya bejanyi ba menua orang. Nya ndai uhh pelajar tu manah amat Tuhan ngambika nya tau nyaup kami dalam pejalai pengidup kami. Bechuan ke nuan baka nya meda meda sejarah ke udah nyadi ari penyanggup lama sampai penyanggup baru. Nuan ke udah ngiring nembiak nuan ari kelia nyentuk sehari tu Tuhan. Nama nama utai ke udah dibacha utai dipeda kami utai ke nyadi dunya kelia tau mega nyadi ba sehari tu. Pengawa nuan iya ke nulung nembiak nuan, pengawa ajih nuan iya ke ngerai iya ke ngangkat orang ke mati pen tau nyadi ba timpuh diatu Tuhan. Terima kasih enggau pengadang diberi nuan jaku lalau nuan. Ngambi kami kering dalam pengarap taja mayuh utai ke ngeruga kami mayuh cabaran kami tang nuan enda ngelengka kami Tuhan. Ajar kami enggau jaku nuan, pengerindu nuan, pengasih nuan. Ngambika pejalai kami tan nyentuk ke nuan datai baru ba dunya tu Tuhan. Terima kasih enggau panel ke bisi enggau kami Pastor Edmund, Pastor Andrew aku empu enggau pengacara kami Pastor Chan ngambika merekat kami semua enggau semua bala ke ninga ba online sehari tu. Kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus Kristus Juruselamat semua kami. Amen. Amen. Nyadi terima kasih mayuh lebih agi ngagai bala panel kitai, Pastor Semili selaku Presiden Mission Sarawak kitai, Pastor Andrew Ganya, terima kasih mayuh pia mega enggau Pastor Edmund. Terima kasih ke penemu pia mega nyadika panel kitai sehari tu. Nyadi bala peninga betemu baru kitai dalam minggu deka datai iya nya dalam begulai belajar kitai nampung ke pelajar kitai ke diatu. Aku pechaya kitai deka diberekatka Allah Taala lebuh kitai mendingka pelajar ti deka datai. Betemu kitai ila.